Wel, bore da i chi gyd. Mae'n braf iawn cael bod yn ôl yma yn yr Wyddgrug, cael bod yn ôl adra a cael hefyd cael bod yn eich cwmni chi. Felly gwn ni weld pwy sy'n ymuno fo ni, ac os ydych chi yma, bore da Dil sydd wyt ti. Mae'n braf iawn cael dy gwmni di, a dwi'n gweld bod yna rhyw 6 fel arall. Bore da Dafydd Morris. Bore da. A gwn ni weld pwy arall sydd yn dod i ymuno fo ni. Wel, ar ddechrau'r gwasanaeth fel hyn, fel dwi'n deud, mae'n braf iawn cael bod adra. Mi gafon ni gyfnod bach hyfryd iawn yn Sir Benfro, ryw wsos bach go dda yn Sir Benfro, yng Ngheredigion, a cael rhyfeddu bore da Dil, cael rhyfeddu at Arfordir Cymru fel arfer hefyd. Ac gafon ni rhyfeddu eto, gafon ni rhyfeddu bore da Dafydd Morris, a diolch am yn croesawu ni nôl, Dafydd, ond mae gennym ni rywun arall i'w croesawu yn ôl y fama hefyd. Ac mae am ddod ochr yma, gafon ni o'r diwedd, a gafon ni'n gwarchod, a gafon ni groesawu Miriam. Bore A Marcus yn ôl o Awstralia, a gwneud hynny. Pryd ddys di adra, Miriam? Pnawn dy Mawrth. Pnaw yn di Mawrth. Ia. Exciting. A sut beth di bod yn ôl adra yn yr Wyddgrug? Wel, mae'n dywydd dipyn gwell fama nag oedd yn Awstralia. Oedd Australia'n oer, ac oedden ni'n barod i ddod adra i gael cwcio mam eto. Da iawn. A dwi'n falch iawn bod y tu a'i draed i fyny. A great day, good day, good day, David Morris. G'day, David Morris. How are you going? Braf iawn. So, croeso adra i ti, Miws. Byddai'n gwrando draw fama wan yn lle gwrando ochr all byd. Da iawn, mae'n da iawn, ar yr un timeson. So, ia, hwre wir, a hwre i bawb sy'n gallu dathlu ar hyn o bryd am ba bynnag reswm. Mae'n braf iawn wir. Wel, ar gyfer yn gwasanaeth ni bore yma, mi da ni'n mynd i fod yn edrych yn arbennig ar ddarlleniad o Eseia 52. Ac yn arbennig adnod 7, ac mae adnod 7 yn deitha ni, mor weddaidd ar y mynydoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, yn cyhoeddi echawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion, dy Dduw sy'n teyrnasu, dy Dduw sy'n teyrnasu. A bob tro dwi'n meddwl am yr adnod arbennig yma, dwi'n mynd yn ôl yn syth i Gogledd Ddwyrain yr India, dwi'n mynd yn ôl yn syth i Misoram, ac yn diolch am y rhai a fi yno yn cyhoeddi y newydd da, yn cyhoeddi iechawdwriaeth, yn cyhoeddi heddwch. Ac fel nes i feddwl yn arbennig am yr adnod yma, yn ystod yn gwyliau, gafon ni un diwrnod fel da ni yn gael yng Nghymru, lle da ni'n deud o wain fawr, oedd hi wedi cau. Ac mi oedden ni ar ben y comin ym Preseli yn Mynachlog Ddu. Ac mi oedden ni reit wrth gofeb Waldo. Ac yn meddwl am Waldo fel un oedd yn cyhoeddi heddwch, fel un fi oedd mor driw i ni fel cenedl, ac felly oedd i'w genedligrwydd o yn bwysig iddo fo, mi oedd heddwch yn bwysig iddo fo, ond hefyd mi oedd yr efengil yn bwysig iddo fo. Ddari fi drio recordio yn y fan, ond yna rhywbeth yn bod ar y fideo, felly o'n i falch iawn am yr esgus i fod yn rhannu yn fyw efo chi bore yma. Felly dwch i ni wrando ar Eseia pennod 52 ac ychydig o adnoda. Deffro, gwisg dy nerdd Seion, ymwisgan dy ddillad godidog o Jerusalem y ddinas sanctaidd. Oherwydd ni ddaw i mewn i ti mwyach, neb di einwededig na caflan. Cod, ymysgwch o'r llwch, ti Jerusalem gaeth. Tyn yr hwymau a ddiar dy war, ti geithferch Seion. Fel hyn y dywed yr arglwydd, gwerthwyd chwi am ddim, ac fech gwaredir heb arian. Canis fel hyn y dywed yr arglwydd yw, yn y dechrau i raifft yr aeth ym mhobol i ymdeithio, ac yna bu Asyria neu gormesyn di achos.
ond yn awr, beth a gaf yma, medd yr arglwydd. Y mae fy mhobol wedi ei dwyn ymaith am ddim, ei gorthrymwyr yn llawn ymffrost, medd yr arglwydd, am henw'n cael ei ddilornio hyd drwy'r dydd. Am hynny, fe gaiff fy mhobol adnabod fenw. Y dydd hwnnw cant wybod mai my fi yw Duw, sy'n dweud dyma fi. Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion dy Dduw sy'n teyrnasu. A da ni'n diolch i Dduw am ei air i ni bore yma, ac mi fyddwn ni'n edrych mwy ar y gair yma ac yn ei gymwyso fo yn y man. Ac felly wrth feddwl unwaith eto yn arbennig am Waldo Williams ac am heddwch yn byd ni, ac yn enwedig ar gyfnod y mor frau pan da ni'n meddwl yr hyn sydd wedi bod yn y newyddion ni'n ystod yr wythnosa dwytha yma. Da ni am wrando ar geiriau Eifion Wyn, ac ydyn ni'n mynd i wrando ar efengil tangnefedd o'r hed drost y byd, ac mae clywi am yn harwain ni. Diolch yn fawr iawn, Chloe. Wel, yn drist iawn, mi gafon ni newyddion ganol wythnos dwytha am farwolaeth cawr o ddyn. Un a fi'n annwyl iawn i gynifer o bobl. Sôn ydw i wrth gwrs am y diweddar parchedig Elfed ap Nefydd Roberts. Mi ges i'w nabod o fel cyfaill annwyl iawn, i nabod o hefyd fel prifathro teg a tyner efo'i ddisgyblion. Fo oedd yn prifathro fi am y flwyddyn gyntaf yn y Coleg Diwinyddol Unedig yn Aberystwyth. Ac mae'r holl atgofion sydd gynnau o Elfed yn atgofion melys tu hwnt. Wrth gwrs, ydyn ni'n cydymdeimlo yn ddwys iawn efo'i weddw, Eiddwen, ac hefyd efo'i blant, Jonathan ac Elen Mai. Mae'n cofio ni mynd ati nhw fel teulu, ac ydyn ni'n gweddio bydden nhw'n cael eu dyrchafu yn ystod y cyfnod yma. Ond dwi'n siŵr y maddeuwch i mi hefyd, yn bod ni hefyd yn cydymdeimlo efo pobl eraill hefyd, ac yn arbennig, ydyn ni yn cydymdeimlo efo yn aeloda'n cyd-aeloda yma yn yr Henaduriaeth yng Nghapel y Groes, ond efallai arbennig yn Sir y Fflint efo aeloda yng Nghapel y Berthen yn Licswm. Ydyn ni'n gwybod
gymaint oedd yr aelodau yn meddwl o elfed ac mor ddiolchgar yr oedden nhw am i'w lafur o ar hyd y blynyddoedd. Ac gobeithio wir y dawn a gyfle i ni gofio fwy am elfed. Da ni'n ei gofio fo fel athro, da ni'n ei gofio fo fel bugail, da ni hefyd yn ei gofio fo fel awdur toreithog iawn. A da chi'n gwybod, gyn gystad â fi, os na rhywun yn gofyn i ni, efallai weddio yn gyhoeddi weithiau, da ni'n aml iawn yn troi at i'w lyfrau defosiynol o. Yn ymwybodol bod yna gymaint ohonoch eitha hefyd wedi bod yn dilyn i'w lyfrau fo'n ystod gwersi ysgol Sul ar hyd y blynyddoedd hefyd. Ac felly da ni'n diolch i Dduw am gael adnabod y cawr yma, y dyn arbennig yma, y dyn addfwyn yma, y dyn hwyliog iawn yma hefyd. Ond mae'r golled yn mynd i fod yn fawr ar ei ôl o. Felly diolch i'r arglwydd am elfed ap Nefydd Roberts. Dwch i ni felly droi at yr arglwydd mewn gweddi. Dwch i ni blygu pen. O Dduw ein tad nefol, da ni yma y bore yma yn plygu ger dyfrondi. Da ni yma yn cartrefi neu lle bynnag yda ni, yma'n canmol denw di, yn dweud mor dda wyt ti. Ydyn ni'n diolch i ti o Dduw ein tad nefol, dyfo ti yn Dduw sy'n dymuno bod yn agos at dy bobl. Dyfo ti yn Dduw sy'n dymuno i ni dyfoli di a dyfwynhau di, a bod yn dy bresenoldeb di. Ac o Dduw ein tad, ydyn ni'n diolch i ti am fis Awst, am gyfnod gwylia, am gyfnod i ymlacio, am gyfnod i feddwl beth sy'n bwysig hefyd o Dduw ein tad. Am gyfnod i fod yng nghwmni ffrindiau ac am gyfnod i fod yng nghwmni teulu. Ac o Dduw ein tad, yn ystod y cyfnod yma, da ni'n cofio am bawb sydd yn fyr o'n breintiau ni, da ni'n cofio am y rhai sydd yn hiraethus, ac am y rhai sydd yn dymuno pethau efallai fel oedden nhw'n arfer bod. Ac o Dduw ein tad, ydyn ni'n cyflwyno pawb sy'n anwyl i nina hefyd. Ac o Dduw ein tad, pawb efallai sydd yn wael yn plith ni, ydyn ni'n ei cyflwyno nhw i ti. Ydyn ni'n cyflwyno'n byd i ti, ac ydyn ni'n cyflwyno sefyllfa wleidyddol yn byd ni, a hynny efallai yn fwy bregus nag erioed yng nghyfnod o bandemig. Ac yn gofyn i ti fod yn dduw agos i bawb sy'n dy geisio di. Ac felly os gweli di fod mor dda, fel ydyn ni'n edrych ar y darlleniad yma, fel ydyn ni'n edrych ar Eseia 52. Ac fel ydyn ni'n deud mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni yn cyhoeddi a chawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion, dy dduw sy'n teirnasu. Y bydd i di wir yn helpu ni i ddeall be mae hyn yn ei feddwl. Nid dim ond yn hanesyddol, ond be mae o'n ei feddwl i mi rwan yn bersonol, sut dwi'n mynd i wedi cymhwyso hyn a gweddill fy mywyd. Diolch i ti o dad. Ac felly ydyn ni'n gofyn i ti faddau ni pob ai, maddau ni bob crwydro ffôl, am yn bod ni yn dymuno bod yn nes ata ti, yn bod ni yn dymuno dyfoli di yn llawn. Diolch i ti o dad. Cliw yn gweddi ni rwan, oherwydd yn bod ni'n gofyn hyn i gyd, yn enw ein harglwydd bendigedig, yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, fel o'n i'n deitha chi, da ni'n edrych ar Eseia, ac yn edrych yn benodol ar Eseia 52. Wel, dwi eisiau rhannu jyst rhyw dipyn bach efo chi heddiw yma. Dwi'n mynd i fod, dwi'n gofyn i chi faddau fi, dwi eisiau rhannu yn union yr hyn ydw i'n meddwl mae Eseia'n drio ddeitha ni yn y darn yma yn y proffwydoliaeth. Dwi am rannu efo chi hefyd rhywfaint ar yn hanes ni. Dwi eisiau rhannu cerdd gan Waldo efo chi, ac yna ydw i am i ni edrych ar be mae heddwch go iawn yn ei olygu. Sut ydyn ni'n deall
gwirioneddol ddyfnder heddwch. Da ni'n diolch yn y Gymraeg fod gyda ni sawl enw ac yn aml iawn ydyn ni'n edrych ar y gair heddwch yn y Beibil fel tangnefedd ac mae hwn yn sôn am heddwch sydd tu hwnt i'r hyn y mae'r byd yn ei adnabod. Ac wrth i Lluniau Grist, dyma yr heddwch ydyn ni yn ei brofi. Wel, mi oedd Eseia'n proffwydo yn tua y flwyddyn 740 i 700 cyn Crist. A da ni'n darllen yn y chweched benod i fod o wedi cael ei alw, fod Eseia wedi cael ei alw gan Dduw i fod yn proffwyd, a hynny wedi digwydd mewn gweledigaeth ryfeddol pam oedd o yn y deml. Mi oedd Eseia yn cyhoeddi barn Dduw ar Jerusalem ac ar Gyda, yn cyhoeddi barn Dduw am bechod eu pobl. A daeth y broffwydoliaeth yn wir ganrif yn ddiweddarach, pam wnaeth byddin Babylon goncro'r wlad a dinistrio Jerusalem. Ac wrth gwrs ydyn ni'n gweld dro ar ôl tro fel y mae Jerusalem yn cael i'w dinistrio. Ac pam da ni'n meddwl am y proffwydi, nid just proffwydo am rhywbeth penodol, one-off, once and for all yn aml iawn maen nhw, ond mae'r broffwydoliaeth yn parhau yn fyw. Ac wrth gwrs wrth feddwl am Jerusalem, anodd iawn i ni heddiw yma ydy peidio meddwl am hyn hefyd. Ond yma yn llyfr y proffwyd Eseia, mae yna broffwydoliaeth rhyfeddol, mae hi'n broffwydoliaeth am obaith. Ac mae'r broffwydoliaeth wrth gwrs yn dod i'w hanterth ac cadwyd wirioneddol yn fyw 700 yn ddiweddarach ac yn cael ei chyflawni yng ngenedigaeth bywyd a marwolaeth Iesu Grist. Da ni'n gweld yn yr rhan olaf o'r llyfr proffwyd Eseia y broffwydoliaeth am Dduw yn adfer Israel, am Dduw wir yn achub ei bobl ac yn sefydlu teyrnas, nid sydd o'r byd hwn, nid sydd yn deyrnad sydd yn mynd a dod ac yn para am genhedlaeth neu ddwy genhedlaeth, ond yn Dduw yn adfer Israel ac yn achub ei bobl ac yn sefydlu teyrnas sydd yn dragwyddol. Sôn mae wrth gwrs am yr Efengil sydd yn rhyddhau ni gyd ac sydd yn rhyddhau nina heddiw o'n holl ofnau. Ond yma'r rhyddid go iawn i weld yn harglwydd Iesu Grist, a'r un a gymerodd faich ein pechod arny fo ei hun. Ac mae'r drydedd adnod yn dweud peth fel hyn wrthyn ni. Fel hyn y dywed yr arglwydd, gwerthwyd chwi am ddim ac fe'ch gwaredir heb arian. Dweud mae o fod yr Efengil yn agored ac yn rhad i bawb. Ond mae'n anodd iawn gyda i sôn am yr Efengil yn rhad heb wirioneddol ddweud a sylweddoli a thanlinellu pa mor gostus y mae'r Efengil wedi gostio i'r tad, sef fod Duw ei hun wedi gorfod rhoi ei unig fab i farw drosto ni. Ac felly, yn yr iawn, sef fod Iesu yn marw drosto ni, ac ei fod yn rhad i ni, y mae o'n gostus iawn i'r tad. Rwan ta, dwi ddim yn gallu meddwl am lle fysa chi ddim yn licio bod heddiw yma. O mi ofynna i chi. Lle fysa chi ddim licio bod heddiw yma? Hyw, lle fysa ti ddim licio bod? Dwch, teipiwch o fewn, os da chi'n gwrando. Lle fysa ti ddim licio bod? Ddim licio bod. Rwle llethol o boeth yn Affrica. Dyna ni, rwla llethol o boeth yn Affrica. Dyda ni rwla fel y Sahara pa mae hi'n ganol dydd. Digon teg. Iep,
Wel, os di Huw ddim yn licio bod yn boeth, dwi ddim yn licio bod yn oer. Felly fyswn ni ar hyn o bryd ddim yn licio bod reit ymhegwn y de. Achos dwi ddim yn licio tywyllwch a dwi ddim yn licio tywydd oer. Felly dyna ni. Rhywun arall eisiau deud? Yn gweld chi'n... Mae Manon yma, mae Anwen yma. Lle fysa chi ddim yn licio bod? Chi am drio? Ydach? Wel, na i symud ymlaen felly os da chi ddim yn... Ond, dydy Babylon ddim yn lle i'r Cristion fod. Achos mae Babylon, ac mae yna sôn drwy'r amser yn y cyfnod yma, sef cyfnod y geithglyd. Mae yna sôn drwy'r amser am Babylon. Ia, yn hollol. Diolch Gareth. Gareth yn dweud Beirut, wrth gwrs. Dydy Anwen, da iawn Anwen. Anwen fel fi ddim eisiau bod mewn rhywle oer. Yn sicr, does na neb eisiau bod yn Beirut heddiw yma. Neb fwy na'r bobl efalla sy'n byw yna ac wedi cael Beirut yn gartra ar hyd y blynyddoedd. Ond dydy Babylon ddim yn lle mae'r Cristion eisiau bod. Y mae Babylon, ger afonydd Babylon, y mae pobl yn wylo. Y mae Babylon yn le o anobaith. Ac y mae Babylon yn le i bobl yma yn Eseia yn le i rywun edrych ymlaen i ddod allan ohono fo. Ond gweitha hyn, ac gweitha fod y genedl yn wylo ger arfonydd Babylon, y Meseia yn gorlifo a gobaith, a hynny yng nghanol y gorthrwm. Ac yna, yn adnod 7, sef yr adnod ydyn ni'n edrych yn benodol â ni, mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion dy ddiw sy'n teyrnasu. O, dwi'n ni'n faint ohonoch chi sy'n licio gwrando ar gerddoriaeth rege. Efallai bod yna rei ohonoch chi wedi bod yn Jamaica, ond yn sicr, os da chi bod yn Jamaica, mae Bob Marley ac mae sawl un arall hefyd, a cerddoriaeth rege yn cael ei chwarae drwy'r amser yno. Ac mae yna sôn drwy'r amser am Babylon a'r edrych ymlaen i fod yn Seion. Rwan ta mae hwn yn ddelwedd hollol feiblaidd oherwydd yn Seion y mae popeth yn cael ei wneud yn newydd eto. Yma na iachad yn digwydd, yma na iachawdwriaeth yn cymryd lle, yma na ddaioni pur, yma na obaith, mae na heddwch dofn yn dod. Ac felly, mae'r edrych ymlaen yma yn digwydd oherwydd yn bod ni'n edrych ymlaen am fynd i Seion. Dyna pam bod yna lot o'n eglwysi ni. Yn capeli ni'n cael ei galw yn Seion. Dwi'n meddwl am mynydd Seion yn benodol yn Abergeler enghraifft. Oherwydd mae Seion ydy'r lle ydyn ni'n dymuno bod. Rwan, mi oedd na reswm arall pam y mod i wedi dewis yr adnod yma. Ddaru'r adnod yma ddod i mi fel wyddwn ni yn cerdded ar fynyddoedd y Preseli rhyw 10 diwrnod yn ôl. Ac yn ystod y diwrnod cyntaf gafon ni dywydd hyfryd iawn a fuon ni ar ben y Preseli yn mwynhau. Dyma ni, dyw hwnna'n yn lun gwych, ond dyna chi ar ben y Preseli yn edrych i lawr am gyfeiriad tudreth hyfryd iawn. Ac beth yn ryfeddol oedd, na dim ond ni oedd ar y Preseli. Oedd o'n le ardderchog i bellhau yn gymdeithasol. Ond yna wedyn ar yr ail wrnod, mi oedd hi yn tywallt y glaw. Neu fel o'n i deud ar y cychwyn, fel da ni'n deud yn Waun Fawr, mi oedd hi wedi cael. Mi oedd hi just wedi cael. Ac ar ben y mynydd, dyma ni'n dod ar draws cofeb Waldo ar ben y comiwn y fanno. A dwi jyst eisiau darllen i chi i gerdd ar brawdoliaeth, ac yna dwi am rannu un stori arall efo chi cyn gorffan. Felly, brawdoliaeth o dail pren gan Waldo Williams. Mae rhwydwaith dirgel Duw yn cydio pob dyn byw. Cymod
a chyflawn we, my fi, tydi, efe. Ma'n gwerthoedd ynddo'n gydd, ei dyndra ydiw'n ffydd. Mae'r hwn fo'n gaeth yn rhydd. Mae'r hen frawdgarwch syml tu hwnt i furiau'r deml. A'r lefiaid heibio i'r fan, plyg y Samaritan. My fi, tydi, ynghyd, holl raniadau'r byd, efen cyfannu fyd. Mae cariad yn dreftad, tu hwnt i ryddid gwlad. Cymer yr Iesu ran yngledd y publican. Mae conquest wych na sgwel y Phariseaid sel. Henffych y dydd y del. Mae teyrnas gref a'i rhaith yw cydymdeimlad maith. Cymod a chyflawn we, my fi, tydi, efe. A'n cyfyd uwch y cnawd, pa werth na thri yn wawd, pan laddo dyn ei frawd. Yn cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion, dy ddiw sy'n teyrnasu. Ac mi gredai unau yn yr ysbryd yna, nid mi gredai, dwi'n gwybod ma'n yr ysbryd hynny, rath yn cenhadon i allan i'r India ac i'r India'n benodol, ond tu hwnt hefyd. Ac un o'r pethau mae rwy'n wedi gallu wneud yn ystod y cyfnod clo yma ydy darllen jyst dipyn bach fwy am hanes yn cenhadaeth ni. Ac oedden ni'n sôn fel oedd pris yn heddwch ni yn gostus ar y tad. Ond weithiau fel Cristnogion, mae pris cyhoeddi efengil Iesu Grist yn gallu bod yn gostus iawn hefyd. Ac o'n i'n meddwl am Thomas Jones ac yn meddwl, da ni'n clywed lot am Thomas Jones a'i Cherrampunji. Ond chydig iawn da ni'n clywed am Ann i'w wraig o. Ond yn ddiolchgar iawn i'r parchedig Dr. D. Rhys am ei gyfrol arbennig o llestri gras a gobaith. Mae hwn yn glamp o lyfr ac yn lyfr sy'n cael ei ddefnyddio dro ar ôl tro yn tŷ ni. Ond dyma y mae Ben yn dweud am be ddigwyddodd i Ann. Dyma oedd pris cyhoeddi'r efengil iddi hi. Ac mewn dagra ydw i yn darllen hwn yn aml iawn. A mae o'n sôn am y daith wrth gwrs o Gymru i Kolkata ac yn sôn be ddigwyddodd wedyn. Bu'n daith hir a chafodd Ann fordaeth annymunol tu hwnt. Bu'n sâl gydol yr amser am bron 5 mis. Ar ôl cyrraedd Calcutta, esgorodd Ann ar faban a fu farw yr un diwrnod. Oherwydd ei gwyledd, bu'n rhaid iddynt aros yn Calcutta a derbyn caredigrwydd yr Albanwr, Dr. Alexander Duff. Yr oedd hi'n ddechrau Mehefin arnynt yn gadael am fryniau Casia, ac wedi teithio mewn cychod ar hyd yr afonoedd, cyreddasant ei gorsaf yn Cherrampunji ar yr 20 o Fehefin 1841. Dydy dilyn Iesu Grist a'i gyhoeddi yn arglwydd ac yn waredwr ddim yn hawdd bob amser. Ond y mae o'n gaddo i ni yr eitho bob nerth i ni wneud hynny. Ac yn sicr y marfendith ydan ni'n ei weld yn tu hwnt. Ac felly jyst ychydig eiriau fel yna wrth i ni edrych ar y 7fed adnod yn Eseia 52. Ac felly y mae heddwch go iawn yn gostus. Y mae heddwch go iawn
dim ond i'w ganfod yn ein harglwydd Iesu Grist. Ac felly wrth feddwl am yr India, ac wrth feddwl hefyd yn bod ni'n colli cael bod yng nghwmni'n gilydd ym Bethesda'r Wyddgrug, dwi am orffan ym Bethesda'r Wyddgrug. A da ni'n mynd i gael edrych a gwrando ar Calon Lân yn cael ei chanu. Mi gafodd hwn i'w recordio yn mis Ebrill llynedd. Da ni'n mynd i fod yn gwrando ar Chor Synod Misoram a Meibion Marchan. Mae'n ddrwg yna, mae o'n recordiad sal iawn wedi cael ei wneud ar yn ffôn bach i. Ond mae hwn yn reid rhyw flas o gapel Bethesda i chi, a hyd nes y gewn ni fod yn ôl yng nghapel Bethesda yn cael canu ac yn cael moli Duw yng nghwmni'n gilydd. Dwi'n gobeithio y fydd y gwrando yma o fendith i chi hefyd. Wel, ffrindiau annwyl, mae wedi bod yn ryfeddol o braf bod yn eich cwmni chi. Bore yma, dwi'n edrych ymlaen i'ch gweld chi, ond yn y cyfamser, cadwch yn ddiogel a mwynhewch wrando ar Chor Synod a Meibion Marchan yn canu Calon Lân. Da boch chi gyd. Alleluia.